Jotono belakeno fungkaham angkisa Tripurani phatarotong mani khanaka tei social media bunuka je chini nirmohol chini Maharaja Bir Bikram Tanglangmani nirmoholni gate sabjani soksaw hini जों नुखा बेलायखेनो जों अमहाय chini bubagra rokni snam klangjak laibuma rokno bubagra sungni mari rokno जों बेलायखेनो importance rio je soksanai bono dakti khai romnani bagai जों diji songbai kok saka jate chini je laibuma amono mothangjaknani bagai mothangnaraknani bagai abrono kebo nosto khlaikangkai je nosto khlainai borokno tayakadi nisajak abono karibo जों jara maharajna hamjaknai o hani bwsarok जों joto mililai aboni protest ma khailainai जों chini sudu kaisa jagao simia sara Tripura joto jagao जों abono tei protest khlaikangkai belaikheno janai tini chini borkatha lamchayo aboni tei protest khlainai sudu borkatha simiawi sara Tripurani joto ohani bwsarok chini Maharajani laibuma rokno kathang narna bagai tei chini Maharaja rokni o mari rokno je sikmana nainai borokni o samung hamiano protibad janogui जों abono condemn khlainani nango angni jibai thangbo o gotona rokno belaikheno condemn khlaio faidi जों aboni bagino thansa ma tongnai जों buino simidu stringya जों niji thansa tongka hangkai जों jotono krak tongka hangkai kebo mahai samung khlainani sahos jonglak phiaba kisisa borok omahai sahos mani tongmani karon hangkai chini Tripura sarok takbo thansangai manya राजनीति no politics no hamjaklai simino oroi poroi inglai tonglai ma joraono buini borogrok jara chini dofano hamjaigarok chini bubagrani laibuma rokno hamjaigarok omahai samung sitra khai tongo pia जों obrokno naisigui tonglak abnono जों joto lukrokno koinamo जों faidi joto thansa khai जों samung khai kengkai politics राजनीति no torjai kengkai dofano torjagui जों obohai samungrokno selengmung tei obohai samungrok belaikheno naithogya tei chini dofano siklak naimani khlaio aboni bagui angni je baithang o samungrokno condemn khlaio tei जों o gotona tui teo protest ma khailainai nangkangke जों joto Tripura samililai lamao mano khlainai hambai jotono